Pamiarsa, pemungutan suara pemilihan presiden digelis rauh rumasuk ring pamargi kampanye terbuka. Ring sajeroning nampenin pamargi kaon saha ngwetuang kahanan degdeg utawi cooling system, Polsek Denpasar Utara kasarengin instansi sane mapaiketan sayan rajeg ngamargiang sidak penduduk pendatang. Ring tanggal 18 Januari galah 7 wengi, sidak penduduk pendatang kamargiang ring Banjar Pucak Sari, Desa Dangin Puri Kauh, antuk nyarengang angkanin Camat Denpasar Utara, Satpol PP, pecalang, prajuru desa, dusun miwah TNI. Kapolsek Denpasar Utara, Iptu Putu Carlos Dolesgit ngwedarang, paiketan dane kasarengin instansi sane mapaiketan daweg sawatara rahinane lintang, rajeg ngamargiang sidak pendataan saha penertiban penduduk non permanen. Ring galahe lintang, razia inucap kamargiang ring Banjar Umasari, Desa Dangin Puri Kaja, Kecamatan Denpasar Utara. Tetujonnyane antuk ngwetuang kahanan trepti utawi cooling system nyanggra pamargi pemungutan suara pemilu warsa 2024. Tios punika antuk nambakin pamargi sane kaon saha potensi kerawanan turmaning potensi gangguan keamanan ring Kecamatan Denpasar Utara. Selanturnyane paiketan dane ngamargiang razia ring lingkungan Banjar Mertagangga, Desa Ubung Kaja, saha nenten kapanggih sane mamurug. Dane ngwewehin, pamargi inucap dahat ngwantu Polri antuk ngwetuang kahanan cooling system pemilu, tios punika kadadosang basis deteksi dini ring potensi konflik anutin saking kawentenan penduduk miwah karakteristik wilayah asal penduduk taler budaya penduduk. Kertanegara, Bali Post nguningayang.